Wala si Oscar. Kakoy-kahoy. Naper eh. Yata Oscar, posing Oscar, posing. Ah. Balik. Nain. Ah. Dikit naper. Oh. Terus grabe Oscar oh. Ah. Dol Oscar, dol. Ah. Grabe posing Oscar ay. Kalingaw mayo ba? Oh, Oscar oh. Dito ka dito. Ya, tanya. Nagsugba mig piho? Grabe. Lang. Video lang kay taglibo man. Namatong ako diha. Nahoglaw na. Video lang kay taglibo man. Uy, ikaw man dagway niya. Ha? Ay, nagan. Odoy. Guys. Nalaw ba? No. Nagpod trip ni Deroy. Dagan kay mong kuha piho god. Oh, toter. Oh, piho. Dagan kayo. Amo gisugba ba? Lagay mo na nakuha kanina. Uy, pamali. Bate Oscar. Ay mo na. Oh, tagay Oscar oh. Tagay. Tagay tubig. Toter. Kita sa naong. Pag-aasar mo eh. Hindi ka pakita na mo. Grabe, performe. Oh, Oscar. Tama terus. Oh, may pinakasikat Oscar. Oh. Oh. Joker. Ah, grabe be. Kita. Tapang na nga na, butapang. Boy tapang. Tapang Oh. Tapang ka piyo. Oh, kambio ba? Kambio ba? Hoy, kambio ba? Oh, what's up guys? Oh, nabutapang oh. Butapang. Di, Boy Oscar na siya. Boy Oscar. Ano mo koy ako man? Nanambok Oscar na oh. Nambakay. Yan mo na kayo ba? Ikaw ang piyo. Murang-murang na pula. Kaning piyo dia, makatambok dia ni. Oh, katambok ng piyo eh. Di magpapio. Piyo kinaon. Oh, baro. Tuwan sa. Tingnan kami guys oh. Gani. Piyo may oh. Walwa. Chong. Saan na gaw? Yata chong. Chong. Inom chong. Sama chong. Inom Bible. Live pa jud. Oh, bisag di ya. Ginom na yun. Ako mito. Around eh. Na. Yata. Ayo ta guys. Kata yan, cellphone ay tukar. Tukar. Barangay. Barangay Davao Cebu City. Barangay Sapa. Barangay Sapa na ni. Kenapa Barangay Sapa? Darong. Barangay Darong, Cebu City. Barangay Darong. Okay, Barangay Darong, Cebu City. Grabe pa so, marami pa rin na. Palina ka guys, palina. Pali na ta guys kay Naman. Tugnaw. Oscar. Mutero. Sumpa na tayo. Magkuhatag bahaw dito ba? Ah, kan udah kita kedang, kita tutup bahaw ko ni. Daon ta tagbahaw. Bahaw. Oh, nungka. Kalau bo kay Barintos oh. Gakaw. Tuter. Mga vlogger katapok. Guys, mga vlogger yan katapok. Vlogger ko ro. Ha. So guys. Oscar guys ah. Oh, Bogi Min. Udah video guys. Vlogger no? Vlogger. Nah, piyo deh ya. Ah.
Ah, Jonas lamay na Tagalibo ah. Nawan na eh. Lamay Tagalibo eh. Hey guys, hey guys. Oh, ice. Okay, guys. Oh. Juice ready, guys. Hey, natin tambi ay kay. Ini daw. May kwarta, tandoon sa kay gipada mo asawa. Kadaman. Ah, grabe yung kit-kit Oscar, guys, oh. Ikit sa baboy ba? Karo.